La primera vez que la hormiga se detuvo frente al barro, no lo hizo por accidente. Venía de días largos, de caminatas repetidas, de cargar lo mismo una y otra vez. El bosque parecía igual todos los días, pero ella sentía que algo había cambiado. No sabía explicarlo con palabras, pero lo llevaba en el cuerpo. El aire ya no era tan ligero. El canto de los pájaros se interrumpía de repente, como si escucharan algo que los demás no. El sol seguía brillando, sí, pero ya no calentaba igual. La hormiga observaba más de lo que hablaba. Mientras otras seguían su rutina sin cuestionarla, ella había aprendido a leer señales pequeñas. Una hoja que caía antes de tiempo. Un viento que soplaba desde donde nunca soplaba. Un silencio que duraba demasiado. Y una tarde, mientras regresaba al hormiguero, entendió algo simple y aterrador. El verano estaba terminando. No hubo anuncio. No hubo advertencia. Solo una certeza silenciosa. Esa noche casi no durmió. Pensaba en el frío. Pensaba en la lluvia. Pensaba en lo frágiles que eran los refugios improvisados del bosque. Y sobre todo, pensaba en algo más incómodo. Nadie parecía preocuparse. A la mañana siguiente, en lugar de unirse a la fila ordenada de hormigas que salían a recolectar, tomó otro camino. No avisó. No pidió permiso. Se desvió hacia un claro donde el suelo estaba húmedo y blando. Allí estaba el barro. Oscuro. Pesado. Difícil de manejar. La hormiga hundió las patas y sintió cómo se le pegaba, cómo le costaba moverse. Era incómodo. Era cansado. Pero también era moldeable. Mezcló el barro con paja seca, recordando cómo las lluvias anteriores habían disuelto refugios mal hechos. Apretó la mezcla, la probó, la volvió a ajustar. No sabía exactamente cómo hacerlo. Solo sabía que tenía que empezar. Colocó una pequeña piedra. Luego otra. Creó una base torpe, irregular. Encima, puso la primera capa de barro. Se secó rápido al sol, se agrietó un poco. La hormiga no se frustró. Aprendió. Humedeció la siguiente mezcla. Añadió más paja. Mejoró. Así pasaron las horas. Y fue entonces cuando una sombra se movió sobre ella. ¿Qué estás haciendo? La hormiga no respondió. La cigarra había llegado sin anunciarse, como siempre. Se posó en una rama baja, cómoda, limpia, sin una gota de barro en el cuerpo. Observó la escena con curiosidad primero, y luego con burla. No me digas que eso es una casa, rió. ¿Una casa de barro? La hormiga siguió trabajando. Hormiga, en serio, continuó la cigarra. Eso se derrite con la primera lluvia. No pierdas el tiempo. El silencio volvió a ser la única respuesta. La cigarra frunció el ceño. No le gustaba no ser escuchada. Así que levantó la voz. Oigan, vengan a ver esto. Un escarabajo pasó cerca. Luego una mariposa. Luego un ratón curioso. Miren lo que está haciendo, decía la cigarra. Una casa de barro. ¡Qué cosa más ridícula! La hormiga sentía las miradas clavarse en su espalda. Sentía el calor de la vergüenza subirle por el pecho. Dudó, no del barro, sino de sí misma. Por un momento, pensó en detenerse. Pensó en regresar a la fila. En hacer lo que todos hacían. Pero miró el cielo otra vez. Y siguió. La cigarra se rió más fuerte. Si fuera para mí vivir ahí, prefiero no tener casa, dijo. ¡Qué horror! La hormiga no contestó. No porque no tuviera palabras, sino porque había elegido algo más difícil, resistir en silencio. Y mientras la cigarra se reía, el viento volvió a soplar, un poco más frío que ayer. Los días siguientes pasaron lentos, pero pesados. La hormiga despertaba antes que el sol y se acostaba cuando el cielo ya estaba oscuro. Sus patas estaban agrietadas por el barro seco, y el cuerpo le dolía como si cargara piedras invisibles. Aún así, cada mañana regresaba al mismo punto del claro, al mismo montón de barro, a la misma obra que avanzaba despacio. La casa empezaba a tomar forma. No era grande, no era bonita, pero ya tenía paredes. Y eso fue precisamente lo que encendió algo más oscuro en la cigarra. Porque mientras la casa era solo una idea torpe, una broma fácil, la cigarra se reía sin esfuerzo. Pero ahora la casa empezaba a verse real. Y nada molesta más a quien no hace nada que ver cómo el esfuerzo ajeno empieza a dar frutos. La cigarra volvió, como siempre, sin ser invitada. «Todavía sigues con eso», dijo, fingiendo sorpresa. «Pensé que ya habrías entendido».
La hormiga siguió amasando barro, pero esta vez el silencio le costó más. Cada burla se le metía debajo del caparazón, no como una herida abierta, sino como un desgaste constante. ¿Sabes qué es lo peor?, continuó la cigarra. Que te esfuerzas tanto, para nada. Nadie necesita una casa así. Nadie vive ahí. Nadie te lo pidió. Pasaron otros animales. Y la cigarra, experta en convertir cualquier cosa en espectáculo, no desaprovechó la oportunidad. Miren, miren, decía. Ahí va la arquitecta del barro, trabajando como si el mundo se fuera a acabar. Algunos reían. Otros miraban con incomodidad. Otros seguían de largo. Pero todos miraban. Y eso pesaba. La hormiga empezó a notar algo peligroso dentro de sí, el cansancio mental. No el del cuerpo, sino el otro. El que hace que uno se pregunte si vale la pena seguir. El que susurra que quizás los demás tienen razón. El que te dice que parar sería más fácil. Esa tarde, mientras colocaba una nueva capa de barro, una pared se vino abajo. No fue un derrumbe grande. Solo un trozo que se dio por estar mal seco. Pero el sonido fue suficiente para que la cigarra estallara en carcajadas. Lo sabía, gritó. Te lo dije, eso no sirve. Todo ese trabajo, perdido. La hormiga se quedó quieta. Miró el barro caído. Miró sus patas sucias. Miró el cielo. Por primera vez desde que había empezado, sintió ganas de llorar. No por la casa, sino por la soledad. Porque construir en silencio es duro. Pero construir mientras otros esperan que fracases, es agotador. Esa noche, la hormiga no regresó enseguida a trabajar. Se sentó cerca de la obra y observó cómo el viento movía las hojas. Pensó en las palabras de la cigarra. Pensó en lo fácil que era burlarse desde una rama cómoda. Pensó en lo difícil que era explicar algo que solo se entiende cuando ya es tarde. Por un momento, consideró abandonar. Pensó en volver a la fila. En cargar semillas como siempre. En dejar que el invierno la sorprendiera como a todos. Pero entonces, una ráfaga de viento más fría de lo normal le erizó el cuerpo. Y recordó por qué había empezado. No era por orgullo. No era para demostrar nada. Era miedo. Miedo al frío. Miedo a la lluvia. Miedo a no tener donde refugiarse cuando el bosque cambiara. Y ese miedo, bien entendido, se convirtió en fuerza. La hormiga se levantó. Volvió a recoger el barro caído. Lo mezcló mejor. Aprendió del error. Reforzó la base. Dejó secar más tiempo. Cambió el ángulo de una pared. No explicó nada. No se defendió. Solo mejoró. La cigarra, al ver que la hormiga no se detenía, cambió de estrategia. Ya no se burlaba solo de la casa. Ahora atacaba a la hormiga. Trabajas demasiado, decía. Te estás perdiendo la vida. Mientras tú te ensucias, otros disfrutamos. Y era cierto. Mientras la hormiga trabajaba, la cigarra cantaba. Mientras la hormiga cargaba barro, la cigarra descansaba. Mientras la hormiga pensaba en el invierno, la cigarra vivía como si el verano fuera eterno. Y por momentos, la hormiga sentía envidia. No de la cigarra, sino de su despreocupación. Pero el cielo seguía enviando señales. Las noches se volvían más largas. Las mañanas más frías. Las nubes más densas. Y un día, casi sin darse cuenta, la hormiga hizo algo crucial. Observó el viento durante horas. Notó como siempre venía del mismo lado. Y giró la entrada de su casa. No fue un cambio grande. Nadie lo celebró. Nadie lo notó. Pero fue la decisión más importante de toda la construcción. La cigarra, desde su rama, se rió otra vez. Ahora hasta juegas con la puerta, dijo. De verdad, hormiga, tú sí que no te rindes. La hormiga no respondió. Pero por dentro, algo había cambiado. Ya no trabajaba para probar nada. Trabajaba porque sabía. Y cuando uno sabe, las risas pierden poder. Esa tarde, el cielo se oscureció antes de tiempo. Un trueno sonó a lo lejos. Y por primera vez, incluso la cigarra dejó de cantar por un segundo. El primer trueno no fue el más fuerte, pero sí el más inquietante. Sonó seco, lejano, como un aviso que nadie quería escuchar. El cielo se cerró de golpe, y el aire cambió de textura. Ya no era solo frío, era pesado, denso, como si algo enorme estuviera a punto de caer sobre el bosque. Los animales se movieron inquietos.
Algunos corrieron a sus madrigueras. Otros buscaron refugios improvisados. Nadie hablaba mucho. El canto del día desapareció. La hormiga estaba dentro de su casa cuando cayó la primera gota. Una sola, gruesa, pesada. Golpeó el techo de barro y resbaló sin filtrarse. La hormiga levantó la mirada, contuvo la respiración, y esperó. La lluvia no tardó en desatarse con furia. El agua cayó como si el cielo se hubiera roto. El suelo se volvió un río espeso de lodo. Las hojas fueron arrancadas de los árboles. Las ramas crujían con cada ráfaga de viento. El bosque, que horas antes parecía tranquilo, ahora luchaba contra algo que no podía controlar. La casa de la hormiga tembló. No se quebró, pero tembló. El viento golpeaba con fuerza el lado cerrado del refugio, justo como ella lo había previsto. El barro, ya endurecido, resistía. Algunas gotas intentaban filtrarse por las uniones, pero no entraban. La hormiga se acurrucó en el centro, respirando despacio. No era comodidad lo que sentía. Era alivio. Afuera, la tormenta no perdonaba. Las madrigueras mal hechas se inundaron. Los huecos en los troncos se llenaron de agua. Los refugios improvisados colapsaron uno tras otro. El río cercano creció sin pedir permiso y arrastró todo lo que no estaba bien anclado. Y entonces, la cigarra despertó. El agua la empapó de inmediato. El frío le atravesó el cuerpo como un golpe. Intentó volar, pero el viento la lanzó contra el suelo. Trató de refugiarse bajo una hoja, pero ésta se dobló y la dejó expuesta. Buscó el tronco donde solía descansar, pero estaba lleno de agua hasta la mitad. El miedo apareció sin pedir permiso. Ese miedo que no deja cantar. Ese miedo que no se puede ignorar. La cigarra corrió como pudo, resbalando en el barro que ahora era un enemigo. Cada paso le costaba. Cada ráfaga de viento le robaba fuerzas. Y en medio del caos, la vio. La casa, esa casa de barro, esa burla, ese ridículo, seguía en pie. La cigarra sintió algo que jamás había sentido antes. Esperanza, mezclada con vergüenza. Intentó acercarse, pero una corriente de agua la empujó contra unos troncos. Se aferró a ellos con desesperación. El frío le hacía tiritar el cuerpo. El orgullo se le deshacía como el barro mal hecho que había criticado. Gritó. No cantó. No bromeó. Gritó. ¡Socorro! Por favor. Alguien me ayude. El grito se perdió entre el ruido de la lluvia. Nadie respondía. Cada animal estaba luchando por sí mismo. Dentro de la casa, la hormiga escuchó algo. Al principio pensó que era el viento. Luego, otro grito. Se acercó a la entrada y miró afuera. La vio. Empapada. Temblando. Avergonzada. Derrotada. La cigarra, la misma que se había reído cada día, ahora apenas podía sostenerse. La hormiga sintió un nudo en el pecho. Recordó las risas. Recordó las burlas. Recordó los días en que casi se rindió. Y por primera vez desde que empezó a construir, dudó de otra cosa. ¿Debía ayudarla? La respuesta fácil era no. La respuesta lógica parecía no. La respuesta que el orgullo pedía era no. Que aprenda. Que entienda. Que pague. Pero entonces, la hormiga miró su casa. No el barro. No las paredes. Sino el propósito. Ella no había construido para demostrar que tenía razón. Había construido para sobrevivir. Y sobrevivir no significaba volverse dura por dentro. La hormiga abrió la puerta. El viento entró con fuerza, empujando la lluvia hacia adentro. El frío golpeó el interior. Pero la hormiga no dudó. Extendió la pata. La cigarra la miró como si no lo mereciera. Intentó decir, pero la voz no le salió. La hormiga la jaló hacia adentro con esfuerzo. Cerró la entrada. Ajustó el barro húmedo para sellar las grietas. Volvió a cerrar. Dentro, el silencio era espeso. La lluvia seguía golpeando afuera, pero no entraba. La cigarra se acurrucó en el suelo, tiritando. No levantaba la mirada. No podía. Pasaron largos minutos sin que ninguna dijera nada. Hasta que la cigarra habló, con la voz rota. Me burlé, porque era más fácil reírme que construir, susurró. Verte trabajar me hacía sentir pequeña. La hormiga respiró hondo. No había triunfo en su rostro. No había orgullo. Solo calma. La mayoría no se burla porque tú estés mal, respondió.
Se burla porque tú estás intentando algo que ellos no se atreven. La cigarra cerró los ojos. Y lloró. Afuera, la tormenta siguió toda la noche. Pero la casa resistió. El amanecer llegó sin ruido. Después de tantas horas de tormenta, el silencio resultó casi extraño. La lluvia se había ido retirando poco a poco, como si el cielo también estuviera cansado. El viento ya no empujaba con furia, solo susurraba entre las ramas rotas. El bosque amaneció distinto. No era el mismo. El suelo estaba cubierto de lodo. Muchas hojas habían desaparecido. Algunos refugios se habían derrumbado por completo. Otros seguían en pie, pero llenos de agua. El río, todavía crecido, avanzaba lento, como si recordara lo ocurrido durante la noche. Dentro de la casa de barro, la hormiga abrió los ojos. Había dormido poco, pero en paz. Se levantó despacio y miró a su alrededor. Las paredes seguían firmes. El techo había resistido. Algunas grietas superficiales mostraban la lucha de la noche, pero nada grave. La casa estaba viva. La cigarra seguía acurrucada en un rincón. Ya no temblaba de frío, pero sí de algo más profundo. Cuando la hormiga se movió, levantó la mirada con timidez. Sus ojos ya no tenían brillo de burla, sino cansancio y vergüenza. Siguió en pie, murmuró la cigarra, casi para sí misma. La hormiga asintió. No porque fuera perfecta, respondió, sino porque fue pensada para lo que venía. La cigarra bajó la cabeza. Permaneció en silencio unos segundos y luego habló, despacio, como quien pisa un terreno nuevo. Siempre pensé que el invierno era exageración, dijo. Que el viento era solo molestia. Que el frío se resolvía cantando más fuerte. La hormiga la escuchó sin interrumpir. Me reí de ti porque trabajar me parecía una pérdida de tiempo, continuó la cigarra. Porque mientras tú te ensuciabas, yo me sentía libre. Hoy entendí algo, estaba cómoda, no preparada. La hormiga abrió la entrada. La luz del amanecer entró con suavidad. El bosque se reveló poco a poco, mostrando las consecuencias de la noche. Algunos animales comenzaban a salir de sus refugios dañados. Caminaban despacio, observando lo perdido, lo que ya no estaba. La cigarra dio un paso afuera y se quedó quieta. Vio ramas arrancadas. Vio nidos caídos. Vio hojas destrozadas. Y vio algo más. Vio la casa de barro, firme. Otros animales comenzaron a acercarse. Miraban el refugio con sorpresa, algunos con incredulidad. Nadie se burlaba ahora. Nadie reía. La cigarra sintió el peso de esas miradas. Por primera vez, no quiso hablar. Se acercó al montón de barro que había quedado a un lado, el mismo que días antes había sido motivo de risa. Lo tocó con cuidado. Se ensució las patas. La hormiga la observó sin decir nada. ¿Me enseñas?, preguntó la cigarra al fin, con la voz baja. La pregunta no llevaba orgullo. Llevaba humildad. La hormiga asintió. No hizo un discurso. No recordó las burlas. No pidió disculpas. Simplemente comenzó a mostrarle cómo mezclar el barro con la paja. Cómo dejar secar. Cómo observar el viento antes de decidir. Y la cigarra aprendió. Aprendió lento. Aprendió torpe. Aprendió ensuciándose. Pero aprendió. Ese día, el bosque fue testigo de algo distinto. La que se reía, ahora trabajaba. La que criticaba, ahora escuchaba. La que cantaba sin pensar, ahora pensaba antes de cantar. Y la hormiga, que había construido en silencio, entendió algo más profundo aún. No todos los que se burlan son enemigos. Algunos solo están perdidos. Otros, asustados. Otros, evitando mirarse a sí mismos. El invierno siguió llegando poco a poco. Las noches se hicieron más largas. El frío más intenso. Pero ahora había más refugios. Más previsión. Más respeto. Y la historia se esparció por el bosque. No como una burla, sino como una advertencia. En la vida pasa igual. Quien no está construyendo, suele criticar. Quien no se prepara, se ríe del que sí. Quien vive solo para el presente, se burla del futuro. Pero el viento llega. La lluvia llega. El invierno llega. Y cuando eso pasa, no importa quién hablaba más fuerte. Importa quién trabajó en silencio. Si hoy estás levantando algo y se ríen de ti, sigue. Si te llaman exagerado, continúa. Si te dicen que pierdes el tiempo, no te detengas. Porque el barro,
con constancia, se vuelve casa. Y el silencio termina siendo refugio.